Teliamura division. Borok no bahayno daiti no borok na settlement ronani untung. Hiaba gobang mano nugu borok no kebeng mani. Boni bangai no sung TSP oro jaga wo bai thang asok na nirangkha lukurok no o kok no sanani musugu je ADC Autonomous District Council no sung purnango rajyo jodi khai namaya hangkangke jesek phano kok rolang thung abo sung siniti prasarok thungjak nai boni bangai no joto lukurok no sung koinani musugu joto no thansa digi ya prisena ni bangai sung koyu tei o ADC elakao daiti no election ungnani ungthung kesang klayui bono sung koyu te kaisa hake obo kebang ma political rokno koinani musugu sini raja khoroksa rajani bangsa ungui sini maharaja bono tuyui kebang mano political rok mileage nagui tongmani no bahaino sung koinani musugu bono sung sajagya kebang ma borok rok comment khaimani bangai bongkha sini bubagra bo non political bo kuno rajniti biya boni bangai no bono kebo commenta khaidi bo borok rokno thansa oto bogani bangai belaina sai togui tongu sini political leader rokno koinani musugu hamya babe yagui joto ti prasarok thansa ungnani bangai si wansok sidi political tei NGOs tongnai rok non political tongnai rok joto ni leader rokno sung TSP ni pokho tei ke sung koinani musugu jora krei kha sung kemangai ni thangnai kha boni bangai tabok no jora phai tongkha sung phai hangkhe sung komorui ni thangnai boni bangai sung kha khlaigu je sung wasogu purnango rajyo jodi mangai thangka ke siniti prasarok mothang nai obo hangke poriskar kok boni bangai kok silsayagui siniti prasa sinit lukurok no sung koihoru jotono kebo ta seje laidi tabok sung thasadi thangnani nangnai tei national party bai ta gedaldi national party bai gedal khangke sung teibo sung komagai thangnai boni bangai sung tei jora krei te andolon bo tei khai maya abisa kului sikun rauno sung lamango beragui pojonto sung andolon khaidi tei sung success maya boni bangai ni lukurok no sung koyu abono no jotonu thasago phainani bangai koihoru asungni ingchithong joto lukurok no haino hai hambaya pharui ani kokno sukhe muthaka